mejuah-juah, bapa nande turang senina. Rikut ras anak-anak kami, orang tua kami kerina, si nikelengi Tuhan i ja pe kam ringan i bas paksa enda. Uga beritandu kerinana? Malem dingen meriahlah ukurta, sebab keleng ate Tuhan tetap lit guna ngarak-ngarak kegeluhenta. E maka seh paksana sidengkehken me Kata Dibata, guna kata si seh man banta, mari sipesikap ukurta, ertoto kita, mindo gegeh ras kengasupen man Tuhan, ras kita ertoto. Pujin, kehamaten ras kemulian isehken kami man bandu Tuhan, Tuhan si mada kuasa dingen si mada kegeluhen kami. Idilondu kami bas paksa enda guna nembah Kam dingen ndengkehken katandu. Mbelin kal pengarapen kami, idemindu pusuh peraten kami alu gegeh kuasa Kesah Si Badia, gelah ngasup kami ndengkehkenca, ngasup kami ngangkaisa, janah arah kata enda, Tuhan, reh ngasupna kami encibalken kegeluhen kami sentudu ras peratenndu. Enda me pengarapen ras pertoton kami, isehken kami bas Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Senina turang i teruh kekelengen Tuhan, Kata Dibata si seh man banta i bas paksa enda ibuat rikutken kitab Matius 19 ayat 13 seh ayat 15, bagenda katana. Jenari reh piga-piga kalak maba danak-danak man Jesus. Atena gelah ipasu-pasu dingen itotoken Jesus danak-danak e. Tapi iambati ajar-ajar Jesus kalak e. E maka nina Jesus man ajar-ajarNa, "Pelepaslah danak-danak e reh ndahi Aku. Ola ambati, sabap man kalak si bagenda kap Kinirajan Surga." Ipasu-pasu Jesus danak-danak e kerina, jenari lawes Ia i bas ingan e nari. Senina turang i teruh kekelengen Tuhan, kata si seh man banta i bas wari enda ngingetken kita kerinana kerna uga pentingna danak-danak i bas kegeluhenta. Terlebih-lebih uga pentingna danak-danak i bas kegeluhen Jesus. E makana uga arusna kita ngergai danak-danak si lit i bas jabuta, si lit i bas lingkungenta, si lit i bas gerejanta, si lit i bas ingan i ja pe kita ringan i bas paksa enda. Senina turang i teruh kekelengen Tuhan. Bagenda me lit kepentaren, lit turah kepentaren ras ketedehen ate orang-orang tua. Sebab uga ia nandai Jesus, Jesus e me kap Anak Dibata, si isuruh Dibata reh ku doni enda. Ibegina uga pengajaren Jesus, e makana turah ukurna guna maba anak-anakna reh ku Jesus. Sura-surana e me kap gelah min ipasu-pasu Jesus anak-anakna e. Jadi ertina maka orang tua enda enggo nandai ise Jesus, secara aminna pe la mbages kal penandaina, tapi asa penandaina Jesus, turah ukurna guna maba anakna, sebab lit akapna gunana anakna e ibaba ku Jesus gelah ndatken pasu-pasu i bas Jesus nari. Ertina bahwa ipasu-pasu Jesus anak-anak enda merupakan sada hal si penting kal iakap orang tuana. E makana tupung ia maba anakna ndai ku Jesus, sope seh ku Jesus, kepeken lit si merawa. Terkhusus ajar-ajarna, gejek akapna, kemer akapna, la akapna penting, la akapna perlu anak-anak e ibaba ku Jesus. E makana nina ajar-ajar enda ndai, maka melawes saja ia. Tapi kai nina Jesus njabap ntah pe ngidah kai si ibahan ajar-ajar e? Nina, "Pelepaslah danak-danak e reh ndahi Aku, ola ambati ia. Pelepas ia reh ndahi Aku, ola ambati." Jadi kai si ilakoken orang tua enda ndai, tupung ia maba danak-danak enda kerina kepeken hal si tepat? Sebab Jesus pe erngena ate man danak-danak, seh makana ikatakenna, sabap man kalak si bagi enda kap Kinirajan Surga. Man kalak si bagi danak-danak. Jadi ertina banci siban dua jenda pengertina. Sada memang keleng kal ate Jesus danak-danak. Janah arah dampar si deban, perukuren kegeluhen bagi danak-danak, si bersih, si polos, si lugu, si tulus, tutus denga, uga pe banci denga ibaba ku si mehuli, bagenda me sura-sura Yesus bagi gambaren danak-danak enda me ikataken Yesus si banci bengket ku bas Kinirajan Surga. Senina turang iteruh kekelengen Tuhan. Kenca bage maka ipasu-pasu Jesus danak-danak enda ndai kerinana. Banci sibayangken kai si jadi bas kegeluhen danak-danak enda. Kenca ia ipasu-pasu tentu lit erbage-bage si mehuli turah i bas ia nari. Senina turang iteruh kekelengen Tuhan, erlajar arah kata enda ndai, kepeken lit dua biak kegeluhen manusia i bas ngenen anak-anak, ntah pe uga pendapatna kerna anak-anak. Sada lebe bagi orang tua ndai ntah pe kalak si naruhken anak-anak ku Yesus enda ndai. E me kap penting kal akapna. Guna banci min danak-danak enda ndatken pasu-pasu i bas Jesus nari. Ertina, penting kal akapna danak-danak enda ndeher ras Jesus. Alu bage makana banci sikataken, i bas paksa si genduari pe, selaku orang tua, seh kal perluna maba danak-danak ku Jesus. Sabap mulai kin danak-danak nari tep-tep manusia ibentuk kepribadian karakterna, biakna. Arah ia danak-danak nari, setiap manusia mulai danak-danak nari, bahkan mulai bertin nari enggo ibentuk. Lingkungenna enggo mbentuk, orang tuana enggo mbentuk kepribadianna. E makana mehuli kal selaku orang tua pe genduari, bicara zaman pandemi COVID-19 pe genduari, babalah anak danak-danak guna jumpa ras Jesus. Umpamana, la gia kita ras kalak si nterem, ntah ras kalak si nterem i bas erkebaktin. Adi rumah kita harus nge rusur siban kebaktin, gelah banci anak-anak si lit i bas rumahta iangkaina guna ersembah man Tuhan. Kedungenna pagi keleng kal atena Dibata. Tutus atena erkiniteken, adi mulai danak-danak nari enggo sibaba ia ku Tuhan. Sebab kenca sibaba ku Tuhan tentu aminna pe la siidah Yesus, Dibata enggo masu-masu danak-danak si baba kita ndai. Ntah pe danak-danak si lit i bas rumahta ndai, aminna pe langa bo lit pengangkanna, tapi enggo ijemak Jesus, enggo ipasu-pasu Jesus, itatap Jesus danak-danakta ndai kerinana adi sibaba ia ersembah man Tuhan. Subuk i rumahta secara pribadi kita i rumah, i bas erkebaktin keluarga, bage pe secara perpulungen. Bage pe si peduaken, uga ndai Jesus erkeleng ate. Jenda teridah makana belin kal keleng ate Jesus nandangi danak-danak, meherga kal akapna danak-danak. E makana bagendam si pertama, mehergalah siakap danak-danak, kelenglah ateta danak-danak, sibabalah danak-danak si lit i bas jabuta, selingkungenta, tetanggata, guna nembah man Jesus, gelah ia pe banci ndatken pasu-pasu i bas Jesus nari. Janah biak si peduaken si lit i bas manusia, e me kap la akapna penting. Tempa-tempa Jesus, tempa-tempa Dibata hanya untuk terjeng guna kalak si dewasa ngenca, guna kalak si enggo mbelin ngenca. Umpamana, man kalak si enggo ngerti kata-kata tempa bage. Jadi ajar-ajar ndai merasa bahwa danak-danak e gejek-gejek ngenca dahinna. La akapna penting. E makana suruhlah ia lawes. Pelaweslah nina. Lakinlah bage ka me i bas kegeluhen manusia genduari. Tempa-tempa siakap la penting danak-danak enda. E makana la sibaba ku Jesus, la sipindo gelah Jesus masu-masu anak-anakta. E makana kedungenna kita enggo kehilangan masa emas ntah pe waktu emas. Adi istilahna golden age nina kin anak-anak enda ndai. La sibaba ku Yesus. E makana dia ia banci kenca ia enggo galang, banci mesera kal babasa ku Tuhan. Mesera kal akapna kebaktin, mesera kal akapna PA ras si debanna. Riahen akapna ku jah ku je. E makana senina turang i teruh kekelengen Tuhan. I ja pe kita ringan i bas paksa enda. Adi lit danak-danak i sekelewetta, mungkin danakta, anakta ntah kempunta, ntah ise pe. Adi ateta turah generasi penerus si malang man Tuhan, babalah genduari nari guna jumpa ras Yesus. Langa gia kita banci bicara, langa pe banci sibaba ia ku rumah pertoton, sebab nduari lit denga larangen-larangen gelah anak-anak langa banci ku sekolah minggu. Tapi bahanlah i rumahta sekalak-sekalak. Sibahanlah kebaktin-kebaktin, gelah ikut danak-danak si lit i bas jabunta guna reh ku Yesus, gelah banci arah penandaina Yesus, Jesus banci jadi ikutenna. Tek ia man Yesus, malang ia man Yesus. E makana bicara la gia sigejapken. Tapi tupung sibaba ia ersembah man Yesus, maka enggo ipasu-pasu Jesus anak-anak e. E makana marilah, meriahlah ukurta kerinana. Fokus kita, tutus kita, guna mabai danak-danak ku Yesus, jumpa ia ras Yesus, tubuh i bas kebaktin, i bas pertotonta, i bas kerina dahin-dahin kegeluhenta. Bagenda me kata enda isehken man banta kerinana, marilah sikelengi danak-danak kerinana, sebab i bas Yesus ia nggeluh, rikutken si ngena ate Yesus ia nggeluh, tentu ia banci ndatken erbage-bage si mehuli i bas kegeluhenna, i bas masa depanna. Tuhan si masu-masu kegeluhenta, bage pe danak-danakta kerinana. Amin. Ras kita ertoto. Bujur i bas kataNdu si enggo idengkehken kami, Tuhan. Tuhu malem kal ate kami bas paksa enda. Sebab ipersingetindu kami, uga Kam ngergaken danak-danak, janah uga Kam masu-masu danak-danak, uga Kam ngajari kami, gelah banci kami maba anak-anak kami ku Yesus, i bas kami ersembah, i bas kami ertoto, i bas kami erkebaktin. Tuhan, bicaralah kal gia denga kami ku gereja pe. Ntah i rumah saja pe kami erkebaktin, ajarindu kami, Tuhan, gelah ergiah-giah ukur kami maba anak-anak kami guna jumpa ras Yesus. Ula pediat kami, Tuhan, melewati masa emas anak-anak kami. Sebab mekatep iakap kami langa lit pengertinna, langa lit pengangkanna, si erbahanca la ate kami tutus guna maba anak-anak kami nembah man Tuhan. E makana i bas tantangen si lit genduari, COVID-19 erbahanca mesera kami pulung i gereja, mesera kami pulung i rumah-rumah, mesera kami er-PA ras si debanna. Tapi Tuhan, iajukndu kami, gelah i rumah pe kami banci mabai anak-anak kami jumpa ras Yesus i bas penembahen kami. Gelah Kam si masu-masu anak-anak kami kerinana, gelah alu bage Tuhan, kerina anak-anak kami jadi anak si malang man Tuhan. Enda me pengarapen kami man baNdu. E makana ertoto kami, Tuhan, kerna kerina danak-danak genduari, anak-anak jalanan, anak-anak si terlantar, anak-anak si kurang kekelengen, anak-anak si mendapat kekerasan, anak-anak si ilecehken, anak-anak si la iperdiateken, anak-anak si ilantarken orang tuana, ntah pe anak-anak si mekatep kal ndatken perlakuan la adil i bas kalak si enggo dewasa. I ja pe ringan kerina anak-anak enda, Tuhan, pasu-pasundu kal kegeluhenna. Bereken Kam man bana kepentaren, selamatken Kam masa ngudana. Apai ka lit orang tua deba, kalak dewasa deba, memanfaatken anak-anak guna encari, guna nehi kebutuhenna. Enda pe Tuhan, sampatindu kerina danak-danak enda, gelah banci ia terselamatken i bas masa ngudana. E makana Tuhan, Kam si bertindak. Adi akapndu payo, pakendu kami, Tuhan, gelah kami pe reh belinna kepedulian ras keerdiaten kami nandangi danak-danak subuk i bas jabu kami, i bas lingkungen kami, ntah i ja pe kami ringan. Bagenda me pengarapen kami, Tuhan, sebab tek kami danak-danak jadi generasi penerus kegeluhen keluarga kami, bangsa kami, gereja kami. E makana Tuhan, selaku kalak dewasa genduari, kami ertanggung jawab guna membina, mempersiapken masa depan si mehuli. E makana bereken Kam man kami hikmat kepentaren, gelah ngasup kami muat bagin guna nelamatken danak-danak guna ndatken masa depan si mehuli. Bujur Tuhan, tek kal kami, bagi kelengna atendu danak-danak rikutken kata enda, seh asa genduari keleng atendu danak-danak, bage pe anak-anak kami kerinana. Ertoto pe kami bas paksa enda Tuhan, khusus kerna kerina kekelengen kami si paksana i bas proses ndatken kesehaten si rehna i bas Tuhan nari, e mekap Nande Ica, Bapa Artania Pelawi, bage pe anak kami Logos Sinuraya, rikut ras Erlindawati beru Tarigan. Pasu-pasundu kerina kekelengen kami enda, ras kerina kalak si ngenanami penakit i bas paksa enda, i japa pe ia ringan. Subuk penakit si enggo ndekah, ntah pe si mbaru denga, ntah pe ia i rumah bage pe opname i rumah sakit. Iarapken kami, ipindo kami perkuah atendu, bereken Kam kesehaten si sempurna man kerina anak-anakndu enda, Tuhan. Subuk si ibelasken kami gelarna, ntah pe la ibelasken kami. Bagenda me pengarapen kami. Janah ertoto pe kami man bandu, e mekap kerna kerina orang tua kami si enggo lanjut usia. Pasu-pasundu, Tuhan, gelah aminna pe enggo kurang gegehna, enggo kurang erbage-bage si kidekah enda ilakokenna genduari lanai banci. Mindo kami, Tuhan, bicara kurang pe kengasupenna, kurang pe erbage-bage hal i bas kegeluhenna, tapi tetaplah semangatna, tetap ia tek man Tuhan, tetap tutus atena erdibata. Enda me pengarapen kami man bandu. Bage pe ertoto kami man bandu, e mekap kerna bangsa ras negara kami. Mindo kal kami man bandu, Tuhan. Ipasu-pasundu bangsa kami enda, pemimpin-pemimpin kami, mulai tingkat presiden, seh ku bas tingkat kepala lingkungan. Gelah tuhu-tuhu kerina pemimpin enda banci ngelakoken pendilo si enggo isehken man bana guna jadi abdi negara, gelah banci ibabaina masyarakat guna ndatken kemakmuran. Bage pe Tuhan, ertoto kami man bandu, e mekap kerna kerina pemimpin-pemimpin gerejandu. I japa pe ringan, mindo kal kami man bandu gelah pasu-pasu Kam ia, Kam si mereken kepentaren, gelah kerina pemimpin-pemimpin gerejandu i bas doni enda banci mereken ide-ide kreatif arah pengajarenndu, gelah banci i bas kondisi pandemi COVID-19 pe bagenda kerina perpulungenndu la terlantar, tapi banci Tuhan iberekenna ide-ide si mehuli guna tetap membangun kinirsadan si tengguh, si enteguh ras Tuhan. Enda me pengarapen kami man bandu, janah alemi kal kami, Tuhan, i bas kerina kekurangen, salah ras lepak kami, gelah metunggung kami ertoto man bandu dingen ndatken perkuah atendu. Sebab reh kami mindo man bandu i bas Yesus Kristus, Tuhan dingen Pematang kegeluhen kami. Amin. Senina turang i teruh kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, bagenda me kata Dibata si enggo sidengkehken kita i bas wari enda. E maka, kemalemen ate si rehna i bas Dibata nari, si la terukuri manusia, ngarak-ngarak ukur ras pusuhndu, erdandanken persadanndu ras Kristus Yesus. Amin. Salam sehat, tetap semangat, Tuhan si masu-masu kita kerinana. Bujur.